43 kala orgavanai anaa eng'ae nitegelua? Amaa doi tenaliki intae imbaa ekining'ung'u? Etaasaki orkasi sirkali ompaka nidip ompaka nidipi kila kitu. Eishooki eh, Rebecca eh, Rebecca Tonkei certificate enye ninye etegeluaki metaa entomononi naitasheki esiai oo ntomonok. Emeyiolou ina? Eishooki sii Ledama. Ina siai process naawa time ompaka tenakata. Eetuo sirkali ajo ematayooki enainyi amu iyiololo ntau siiyie. Oyie toning'oki. Oyie toning'oki. Oyie kulo. Oyie kulo. Eng'ae ijo orgavanai? Ijo tenidol iyie kuna certificate anaa nanu oshomo ilarin isiet. Kayieu naa nikining'ung'u. Entoning'u siiyie. Etejo lewa pee kiyoki naa amu itodua naa ina doi ayiok naamirita sirkali tenewueji. Neewuo metaa etiu anaa ketii security danger kaunti musima e Narok. Naa kayieu ake naliki intae ajoki ore asubuhi saa are kamili ootu enewueji amu kaaponu aisho certificate. Naa keyieu ake nikitum enajito. Nentapal esiai naa ore peeliki intae entoki nimining'ung'u. Atiaka duo ntae, atiaka duo ntae entatoni ata nang'ole kata kitii ewueji netii irpolisi. Atiaka iltung'anak lai lainei efumilia. Nefumilia amu ore iltung'anak oishi ntae naa ninye lelo oota nena baa torrok pookin naagira aisumbua. Anaa emiyiololo? Ninche oogira aisumbua town naa ninche oogira aisumbua. Meeta sirkali shida, meeta CRO shida, ele county regional commissioner orkasi lenye ninye eji idip lenye aendelea orkasi. Idipaki duo aigero certificate naa nena nikitodua. Kayieu doi shida teneji maitobiru natejo doi ng'ole mayieu naishori certificate kaaria anaa orpurishoi. Ekibung'ate doi? Kai dia certificate amaa doi ninye ening'u sii oyie? Oyie amaa dii apa ata ninye teniata olowuaru mme lasima pimbakie ele anaa eme nejia? Paa kaji etiu ele liji niyieu nikimbakie kaarie? Kayiolo ajo itaborote naa nanu naa oisul kake lasima pee kisuj sheria. Neeku olosho le papa oyieyio. Kaomon intae tenaa ekining'ung'u anaa orgavanai linyi Ejito maape airura, nikiewuo enewueji saa are. Enewueji iyieu niragiraga? Enewueji iyieu niragiraga? Basi, enchoo naa iyiook nafasi maape atumo tenda olarikok pee king'oru nkishu niyieng'iyieng ompaka tedekenya.